Nokha pura thasing khala thasingo. Ya. Welcome to my new vlog. Thas, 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 thas. Perfect. Naithokgwi tong. Omo sak de, o nokha sak de. Ano bwtang sak. Perfect o ekbare. Naigrana kha. O yang phatar phang khai, yang se, yang se guri. O buphang rok tisa ta. Buphang bwlai rok. Wow, hwnkhe mas ma guri sina. Kintu ta pura bwswk ma khe naithok kha mo nokha. Oro hwnkhe lorigo. I togulai thangkha sakha. Do, o sulo video khaina. O sang khaima hai. O satong naithok tong. Sari kaham guys, hwnkhe norokno tabuk hwnkhe chwng so dogan thangwi tongo. Nogo tongma tongma sele laiya kanwi dogan thana hinwi oko laio. Bwkhwnai rok abro jabro naidi ani. Khabo khaljaya kunu boya nogo tongkhe bwkhwnai se khaljakya ang. Yang yang thangwi simi se kisa khaljago. Amo bo jora jora khe khaljakya haino se khaui thango. Lama o okhorkha tabuk hwnkhe chwng dogano thangwi tongo ta. Berai chaya kham tei hinwi okhorkha ta chwng emni nokni okhorjakya. Jora jora simi okhorjago, sele kangkhe simi okhorjago ta. Hwnkhe bui bol bo thwnglai tonglaio hwnkhe ba. Norok nugwi mankha na bol thwngwi tonglaio. Sarik bo wngkha mota moti chwng aphuru se okhorlaio dogano thana hinwi. Haino berai tei dogano manwi paina hinwi thana hinwi nailaimani ta thangwi tongma ta. Yang khe norok nugwi mankha na muya waisa baino. Watwi muya mang kwbangma. Omo khe tamo jani muya sido. Ang khe saimanya muya ni bumung rok maya mosok. Muya le helem togo do omo eko tabuk ang je romwi tongmani helem togo. Omo se bukur khe rakmani haino. Ma rakmani mar omo hele helem togo do. Waisa no jotono rwjani bagwi kului kului hai wngwi tongo do ekdom norom. Bukur hwnkhe rago taboni bodla. Asta yagrok bai to khugui maya kaham khe amo. Boithi bai se amtwi khe swkang rabo yakani ma khio. Haino bukur kaisa kaisa khe khungna hinkhe ma yasku rok choi thanai. O yasku se kangnai hai ma tongo rago. Hinkhe norok nugui mankha na ang muya rok helem paibaikha. Hinkhe tabuk hinkhe rugui tongo ang omono twi kwbangma khairogwi ni. Kha khano hinwi a muya tamjani bo ang bumung bo maya khe ba. Emni bo ang ani yakni style handle songna naio hinkhe ba rugui yakanai tabuk bwtwi kisa mota moti ranphuru hinkhe berma moso rok rinai yang hinkhe so norok nugui mankha na oswndwi baja khaina nai tongo ang oswndwi hinkhe ani favorite oswndwi bai kangrong bosok da hin kanglo da hin kangrong da hin. Omo bosok rijak norok bo chai naidi amtwi khai thothokjak thok kolom khai baja khaidi. Ang hinkhe oswndwi baja rok hinkhe thokjak sugo ta hinkhe norok bo thokjak sari ta. Hinkhe ekbar norok try khai naidi amo bosok riwi yakanai ni thothokjak ang hinkhe thokjago khakluk bosok rok bo baja thokjago ang thok kolom khai hinkhe. Hinkhe yang hinkhe ang tabuk baja khainani bagwi nai tongkha ta omo hinkhe omo oswndwi baja khainai. Kisa ni jaga no amo bo bisi bangya emni se wngkha ya de ba, osundri rok ya de ba, baja khai bai kha hwnkhe kisa no wngwi thanai omo. Kisa no thogo hai de ba, kwbang rok hwnkha khe belai se thokya wngwi thango. Kisa khaino chamani hamo. Tabuk khe chwng teisa sarigo berainani bagwi no okhorjak kha, imo hinkhe ko mwnaisong. O masa chwrai tongo do, amo belai mirikmani bagwi haino bini jala wngwi tonglaio, kok khnarwi maya, yang ya khe yang, yang ya khe yang wngwi tongo, kwlaina rok kirimani bagwi. Naharwi bo omtwi khe rok se makhagwi tongo naila. Mani kothok. Mwsamani bo mar khe mwsao do, bo mwsamani ekdom rosao. Ang tangwi hinkhe ah jaga bo mwsamani kaham kaiwi rwi manglak, dori ma rwnai ta tangwi hinkhe gan khorang khana kha hinkhe copyright phainai bwla hinkhe gan khanaya mwsamani hinkhe norok bo aram nanglak hai diba. Hinkhe so nai tongdi bini mwsamani. Gan, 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 gan. Oh, iko nukha da. Oh. Mama sabang pali sing sibli. Boda, bokol kalai cho. Nama sa phone kare. Do, di gari isi bui masa masa. Do, iko, iko, iko. Gani kha. Iko. Do, bisa kari. Bisa kari. Bisa kari, bisa kari. Didi, manu ketong bisa sih. Eh, makalanya sih. Nung kita tong deh. Ma, mako sumiri kan mantan na. Tam sumiri, sagare. Oh, oh. Yang kha basu siko, yang kha basu kotor. Yang kha tiko wadi tong kha. Ma. Musa de, musa de. Do. Ma, ma. Ma. Do, do, musa de. Eh, musa de, musa de, yang. Iko yang musa de. Phare. Wala boji bone. Phare. Ma. Oh. Eh, yang musa de. Na de. Oh, bini nang de bua. Musa de. Eh, dara kotor musa de. Ba, ba, ka bini de. Tisa de mana? Kore, ya kore, ya kore. Oh, da. Bini acting naidi do bwswk mar, bo kaisa joke khai tongo, aswk norok kono hamya rok ta songdi. Musa de. Nini musa de, musa de. Musa de. Ya, ayo, dah, dah, go, go, go. Musa de. Eh, musa de, musa de. Thani ya, musa de. Musa de, ya, musa de. Musa tongo. Musa tongo, bo, gan sabo, son, son, ya. Musa de, musa de, musa de. Dong, ka, thana, no, dong, sa, jo. Musa de, musa de. Nang kero phuba musa de. Musa de. Musa de. Asli tang. Musa de. Nang thera. Sabar, sabar ni. Bot thanglai ma. Hello guys, hinkhe chwng tabuk oro khelonani phaijak. Hinkhe tabuk iko yang nai bol rok bwswk khe seklai sitra bai mane bol thwngnai rok bo. Masa kai. Oh, ta khe yang se phai pai kha. Tam yang phai pai kha se him thasung yang thang sina. Oh. Are, khabur phai thang. Chak de. Ri galar, puro khachi phai galar. Da, tesa, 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 tesa. Tesa bai ke phunuk de. Khade ta masa thaching hai. Tasing hai, tasing hai, tasing hai da. My God. Khani bo tabo. Khani, khani. Khani thaching ha. Do. Kwlainai si. Khani. Ai, buphang kasa nini po. Him chiri basu him gaya. Ai. Borok khe yang thwngma ta khe tamo oro phaijak kaba se jolma sijak. Thau buphang tola hwnkhe. Bol nangnai, bol nang, bol. Oro bol nangnai se. Yang thana. Ma khlainai se. Mirik ma naidi no. Noli basa. Ta mirik di ko. Basa thika the tong lang. Bem khai, bem khai, bem khai. Norok kono hamya rok ta uansuk di. Ani yakung phunugwi tongmani. Norokno tamni bagwi phunukgwi naigra di. Ani yakung tamjani bwswk bophor kwk saimanya. Tamrok phulwi ba hamna wngkha. Twi nangkha hinkhe haino kwlwi kwlwi wngwi phaibai norom norom wngwi kagwi phaibaio. Mane kungna naiwi tongo ta hinkhe swkak thogwi tongo. Hinkhe norok thaisingni amo cherai mwnaino bo mwsamani norok khwnaidi. Dong tongo pura no mwnwi kothok se amo. Mirigo do chwla no bwle, chwla no chwla tei hai mirigo cherai ni simi no. Hinkhe mwnwi kothok tongo bini mwsama se bwswk mwnwi kothok mar mar. Bono mar no wngjakha hinkhe kok bo sao bo lab lachiya do aswk. Jesa bai phano kok rok sao. Mane nukha hinkhe no kok sao ta. Ano first nukma se naidi bo ang bai tongwi tongo kok rok sai tongo. Chini nogo phaio do hinkhe chini nogo phaiya kheno se bisi kok sawi tongo hinkhe bo bai bwsano beraina thangkha ta. Miya khe bes berai glak kha mo chwng. Hinkhe bui bo eko bol thwnglai tonglaio. Tabuk daily no tabuk bol ni bol thwngma rok somoi ya diba hinkhe bui bol thwngwi tonglai hinkhe chwng kisa sapsa naigra kho hinwi aro achugwi tongmani. Hinkhe so norok ani vlog paithak jora twi logi rimani bagwi belai kheno hambai.